Salvete pariter omnes, amici amicaeque, bene venistis. Ego sum Irene, magistra linguae latinae, et haec est altera pars praeteritae pelliculae. Nam fortasse iam spectavistis, iam vidistis et audivistis pelliculam praeteritam, id est pelliculam quam ante anc edidi, in qua locuta sum de quinque sententis, quas e ex operibus Senecae sumpsi. In hac pellicula iterum loquar de sententis Senecanis, sed de sententis tribus solum, et haec sententiae sunt consilia ad bene legendum. Si volumus bene legere, ea consilia reputanda sunt. Nam hoc tempore, is temporibus, is diebus, relego, id est iterum lego, unc librum. Haec sunt epistulae morales, quas Seneca ad amicum et discipulum Lucilium scripsit. Est opus philosophicum vere, quod Lucilium et nos quoque lectores docet quo modo possimus vitam nostram bene vivere et tempore nostro bene uti. Et si vultis die duodevicesimo mensis mai, anni bis millesimi vicesimi primi, incipient scholae gratuite quas paravi vobis de prima epistula a Seneca ad Lucilium scriptam, in illis scholis gratuitis legemus textum epistulae, sed ut meum mos est, vel potius ut meus mos est, vobis manu ducam ad textum originalem, ergo est cursus aptus etiam tironibus, etiam si linguam latinam discitis poteritis multa intellegere. Potestis nomen dare hic, et nunc pergamus cum ac pellicula. Ergo, quae sunt tria consilia quae nobis dat Seneca in epistulis suis de bene legendo? Libros legere de bene legendo. Ergo, primum consilium est hoc. Dicit, vel potius scribit Seneca, certis ingenis immorari et innutriri oportet, si velis aliquid traere quod in animo fideliter sediat. Quid haec verba significant. Ergo, si tu, Lucili, ergo si nos homines, volumus aliquid traere, aliquid sumere, aliquid capere, quod sediat fideliter in animo nostro, quod non facile amoveatur, sed quod iaceat, quod sediat in animo nostro, sicut ego nunc in sella sedeo, ergo si volumus aliquid ex scriptis, ex libris traere, quod fideliter et semper sediat in animo nostro, quid agere debemus, quid facere oportet? Oportet certis ingenis immorari et innutriri. Immorari significat in uno loco diu manere. Diu significat multum temporis. Ergo debemus immorari manere et innutriri. Quasi debemus esse, quasi debemus civum sumere eos libros ex certis ingenis. Ingenia, in hac sententia sunt ingenia auctorum latinorum, ingenia philosophorum, scriptorum. Ergo, debemus immorari et innutriri certis ingenis, si volumus, ut ea quae legimus sediant fideliter in animo nostro. Debemus ergo eligere inter tot auctores paucos, qui maxime nobis
placant, qui maxime nos delectent, et immorari ibi, in ipsis auctoribus legendis scilicet. Ergo hoc mi videtur bonum consilium. Ergo melius est pauca, sed funditus, sed bene legere, quam per multa, sed raptim, cursim legere. Veniamus ad secundum consilium. Scribit Seneca in ipsa epistula secunda, nam omnia haec excerpsi ex secunda epistula Senecae ad Lucilium. Ergo, distringit librorum multitudo, itaque cum legere non possis quantum abueris, satis est abere quantum legas. Videtur sententia difficilis, sed non est tam difficilis intellectu. Ergo, distringit librorum multitudo. Multitudo librorum sunt multi libri, nam multi libri scripti sunt latine. Et haec multitudo, hoc quod multi sunt libri, distringit, nos quasi opprimit, quia multi sunt, et nescimus quem librum primum legamus. Ergo, nos distringit multitudo librorum, itaque, ergo, cum non possis legere quantum abueris, satis est abere quantum legas. Ergo, non possumus legere omnes libros quos abemus. Quia sunt nimis multi. Ergo, nisi possumus quantum abemus, id est omnes libros quos abemus legere, satis est sufficit abere quantum legamus, quantum legimus. Id est, non possumus legere quantum abemus, sed possumus abere quantum legimus. Id est, id quod legimus, etiam si paucos libros, paucas sententias legimus, debemus eas abere, debemus eas facere nostras. Ita ut in animo fideliter sediant, ut ante adixi. Ergo hoc quoque mi videtur optimum consilium ad legendum generatim, sed etiam ad latine legendum. Melius legere paucos libros, sed eos abere. Nam non possumus omnes legere, non possumus omnia quae unquam scripta sunt latine legere, nam nimis multa sunt. Veniamus ad ultimum consilium. Et cum multa percurreris, unum excerpte quod illo die concoquas. Ergo hic Seneca alloquitur Lucilium de hoc quod quotidie, omni die, singulo die, singulis diebus, debemus legere. Sed dein scribit, et cum multa percurreris, cum multos textus legeris, vel percurreris oculis et mente, unum excerpe, unum sume, unum cape, quod illo die concoquas. Ergo etiam si singulis diebus multa legis, quod bonum est, tamen unum tantum elige, unum excerpe, eceteris, quod illo die concoquas. Quid significat concoquere? Hic concoquere significat cogitare, alte reputare, mente volvere, considerare. Sed concoquere etiam significat hoc. Cum cibum sumimus, den cibus penetrat intestina nostra et concoquitur. Et possumus exempli gratia mala concoctione laborare. Sunt homines qui laborant, qui patiuntur mala concoctione ciborum. Ergo hoc significat concoquere, sed hic est sensu figurato, sive translato, utitur, hoc verbo,
concoquere et significat ergo mente reputare et alte investigare, considerare, ponderare. Ergo repeto, hoc ultimum consilium, et cum multa percurreris, unum excerpe, difficile pronunciatu, quod illo die concoquas. Bene, haec sunt tria consilia quae Seneca nobis dat delegendo, sunt multa alia, sed ut videtis oportet pauca legere, sed quae legimus bene legere, bene concoquere, bene animo quasi efficere ut aereant, ut fixae maneant, certo loco maneant, et haec sunt bona consilia etiam iis qui linguam latinam discunt. Si vultis ergo audire eas scholas gratuitas in quibus legemus primam epistulam Senecae ad Lucilium, invenietis hic subter omnia necessaria poteritis nomen dare et die duodevicesimo mensis mai accipietis primam scholam. Valete?